jotono saimano lai thangnai Robbar, thik diporni time o. O jaga o maybe BJP party ni kaisa osa mwtai ni bagwi rignai bakmani, risa bakmani. Oro chwng koktwma manmani je hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb bo participate khaina tongmani. O jaga o party ni tei kaisa party clash wngwi mano, abo sadharon bepar. Phiyaba sangbadik rokno, koktwma thumnai rokno attack khlaimani, obo to haino bono nugwi attack khlaimani ya. Obo bo sangbadik, bini yago logo tongo, bini yago camera tongo. Bo attack khlaijakmani jorao sai tongo, "Ang reporter se, ang sangbadik se," hai phano bono attack khlaijak kha. That means obo clear, sangbadik hwnwi no bono target khlaiwi bono attack khlaikha. Bono bachirnani thangwi je BJP ni khoroksa leader, bobo haino oro attack wngkha, bini bokhorok phatikha. Chwng koktwma manmani logi logi no GB hospital o thangwi sogwikha. Belai khe kha khammani kok wngkha obo se. Khoroksa Tiprasa koktwma thumnai, attack khlainai rok Bangladeshi bo ya, attack khlainai rok tei kaisa dophani ya, same community ni borok no. Tabuk jodi no dopha hamkrai, jati hamkrai ni kok sai tong kha hwnkhe, nini dopha ni koktwma thumnai no nwng tangwi rokha khailiya, tangwi ni tini bokhorok phatiri bukha. Oboni sai swkang Thaching Porom da saka, chini Jwrai amchaio, Mandai amchaio, Santanu Bhumik, Sudip Dutta Bhumik bwtharjak kha. Tei khoroksa bwtharjak mankha mo jaga o Hejamara o. Got nangmani 4-5 din wngwi tongwi tongo, tabuk porjonto asami rok arrest wngya kho. Belai kha nangmani o jaga o no. Naidi, criminal bo kuno jati dophani wngwi manya. Criminal ni identification bo kuno party ni wngwi manya. Abo hai criminal bo Motha, bo BJP, bo CPM, bo Congress, bo kuno dol ni sodosyo wngwi manya. Bini identification kaisa no bo criminal, criminal ni manthai saja bo mana nangnai, police bono arrest khlaina nangnai. Arrest khlaiya sak chwng Agartala Press Club, Khumulwng Press Club, Tripura Journalist Union, Tripura Electronic Media Society, o gotna o chwng siring siring nogo achugwi tonglak. Obo simiya, bobishoto jodi Tripura rajyo o Thaching Porom da saka, bwskango chini ADC election tongo, bwskango kwbangma election tongo. A election o chwng koktwma thumnai rok, Tiprasa koktwma thumnai rok para para thana nangnai. Aphuru bo nwng attack khainai, aphuru bo nwng sanai, CPM ni koktwma thumwi manglak, Congress ni koktwma thumwi manglak, Motha ni koktwma thumwi manglak, IPFT ni koktwma thumwi manglak. Chwng khe koktwma thumnai rok keboni paijak? Chwng khe koktwma thumnai rok nini phan bai cholibo? Nini party, nini phan, nini control bai choli mano. Chwng koktwma thumnai rok keboni phan bai choli manya. Chwng independent, chwng sak muchungwi, oro chwng bohokni bagwi sima o samung no khaiya. Oboni bagwi chwng muitu narwknani nangnai, bwskangni salo jate obo hai patimung tai patiya twi. Chwng hasteni Chief Minister Doctor Manik Saha bai kok salaikha, tini phungono chini hasteni montri okra GB hospital thangwi Komol Kanti Tripura no naikha. Bini mobile sekjaka bwskangono, mobile bokhokjaka, logo bokhokjaka, bike adin segwi narwkjakha. Tamni bagwi abo? Aboni bagwi chwng o gotna no chwng belai khe sejamung yapharo. Bwskangni jorabo kuno koktwma thumnai, bo YouTuber ni phan wngthung, social media ni phan wngthung, page khainai phan wngthung, koktwma thumnai ni saka o kebo yak rwkha hwnkha khe bwskangni jorabo obo hai kheno chwng protibad khainai, kebono chwng phiyogwi kok saglak aswkno. Sir, kaisa social media ni bisingtwi o chwng kaisa press ni sinimung, kaisa press jacket rok phano chumui phainani wngthun hwnwi amo hai rok khe sai tonglaimani tabuk. Amo tei bom hai sanai. Na thasing ang saka, jodi target khlai khe bo attack no khlai tongkha hwnkha khe bini yago logo tongo. Press jacket no chini bagwi full proof protection haiya. Ani yago logo tongo, camera tongo, that means he is reporter, he is journalist, bini I card tongo. Press jacket simino chini identification, chwng press ni aboya. Kwbangma borok, kwbangma social media tei kok sanai. Wngwi mano borok kaisa party ni, political party ni IT cell chalok tong tongo. Chwng media rokno attack khlai yasi suri borok kok sai mano. Chwngno hamya khe phunuknani bagwi borok kok sai mano. Phiya ba abo hai IT cell party ni borok promotion khainai rokno chwng siniwi chwng obo bai jobab rwnai bwskangni salo. Biyang thanai borok power ki permanently to tongna ba, chwng koktwma thumnai rok ang sak baithang 15 bosor o professional tongwi tongo. 15 bosoro chwng kwbangma party phaimani, bachamani, kwmai thangmani nukha. Norokni power bwswk dun tongnai? Hakhe a power kwrwi jora norok biyang thanai? Norokni nogon tongna nangnai bile? O Tiprasa rok bai tongna nangnai bile? O kamion tongna nangnai bile? Aphuru khe aboni bagwi chwng jotono uansugwi yapri senani nangnai. Chwng thansa hwnkhe thansa khe tongna nangnai. Tangwi nwng bono khe butok khaina ba, bo Tiprasa ble. Tangwi khe nwng tai kaisa party khlaio nei, o sikla no khe nwng buna nang ba, bo Tiprasa ble. Mongol no tini bukha, bo bo Tiprasa ble. Tai khoroksano bebsa khaio nei nwng bono bukha, rang reya hinwi, bo Tiprasa ble. Abo hai khe bai khe choli na ba. Thansa ni meaning bo jaga phai ba. Chwng aboni bagwi wansugwi chwng joto koktwma thumnai rok bo nini ani, nini ani songothon hwnlaiwi chwng thansa wngnani jora phai sok bai kha. Bwskangni jorao thansa khe abo hai borok no chwng jobab rwnai no rwnai hai se. আমরা আশ্বাস এই দেওয়া হয়েছে যে আমরা ইমিডিয়েটলি স্টেপ নেব, যারা যুক্ত আছে তাদেরকে অ্যারেস্ট করা। কতদিন, কত সময়ের ভিতরে বা কত দিনের ভিতরে? আমরা যেটা কইলাম যে ইমিডিয়েটলি, মানে যত সম্ভব সুন্দরভাবে সম্মত হয়, আপনারা বলছেন 24 ঘন্টা, আমরা এর আগে চেষ্টা করব যাতে এটার, মানে আমরা যাতে একটা to the books আমরা আনতে পারি যারা কালপ্রিটরা আছে। এখন পর্যন্ত কি কাউকে শনাক্ত করা গিয়েছে এই বিষয়ে? ওরা এফআইআর এ তো নেম দিছে, তো ওদেরকে আমরা, এফআইআর নেম যারা, ওদেরকে আমরা ট্রাই করতেছি অ্যারেস্ট করার। জানাইতেছি যে আমরা ডেফিনেটলি অ্যারেস্ট হইব। এটা আমি বলবো আছে, আমরা এটারে মানে একদম 100% দিয়ে অ্যারেস্ট হইব।